Numidang wairamgi matam amani. Matamdo ingthamdaga oibana numidang wairamgi matam yausilakpa aduda ingba haibadu oisilaklami. Miyai jansilabi nupi ama makuta ising pikthana yawba bartin ama paiduna yumadomda yamna wana changlakli. Nupi adugi maming asina Ibelay haina kaubani. Ibelay na puriba mahakna paizarakliba bartin ado thangba ngambai ngamdabai tawduna imunglomda changlaklami. Asum changlakpana jakhum mapa yausilakli. Jakhum mapa aduda Ibelay magi mamau nupi Sabitri ado leplaga lairami. Sabitri do manem moiribe Ibelay bu ubada haireklami asumna sauri bu khunpham amada. Onthokna kuikre kaigino ising bartin amakhak sokpaduda matam adu kyam lauridubu kaigino masibu karigino ba kari hanubino khangdi he hanubi nangbu kari tawraga leirake ba Ibelay do soli tapna mamaude yenglakladuna khumlaklami asumna Imo ibema imase hakjang yam sole hanagi matawga manadre imagi hakjang asina arungba buduna thuna yangna thabak tawba ngambagi thauna haibado leitre aina na khoigomna pangala se kalamlabadi soidana yamna thuna yangna ising bartin adu soktuna puraklamgadabani adubu imagi pangala sinadi sonbo oibana ngamdabani ni nangbo Manem oibi Ibelayna hairakliba wahaising adu tashilaba matungda hairai Sabitri na amuk asumna kaino imagi watasiba nate ima nangbo yam solabraba nangbo kayam solageba Chindana sole haina di panghaida hai aduga chak chabagi changdi nongmata su hanthade soliro natraga thabak tongningdabagi sonjanairo amata he khangba nate kari thoe haiduna butawje saino nungsidabana oriko oiba aidi pelabani Manem oibi Ibelay do handak mukti Ibelay ki pakhum oina mahak wahai amata phawba hairudre adum tuminnata oina laisinkhre Stengna Ibelay do mamogo onsinaduna wa haina basi pamde nungaite hainingde maram adunani mahakna tuminna leiriba Mikup ama anigi matungda Sabitri na sat ising bartin adu paikhraga Juba paisilamlaga mahak thokre manemgi manak adudagi Mamau ibema Sabitri na thokrabada Ibelay ado tapna sonjaraklami asum moli ba khonjelda karino ni ishwar masibu karamba makhalgi aigi punsigi mahaino Masibu karamna tamlaba aigi mapokno wari ai tasengna wari khangbada asuk wana tona hinghanbiriba sibu karigino masibu karigino he ishwar wahai mayamadu sona Ibelay do lona mapi sintharakle tasengna Ibelay magi punsi asi wamankhre awabatana hena saruk namkhre magi punsi asi hawbadagi loiba phawba maraibak thiduna talakle machaga makhoi anita leiringai gi matamdade mahak yamna haraujarami adubo hauji yum aduda mau ama lakle mau aduna hek lakpadagidi haibadi Sabitri na mau oina lakpa numit adudagi hauraga Ibelay mangonda awaba amadi chayetnaba pirakpa oina thoklare tawsu tawribani mamau nupi oiriba Sabitri asina hek lakpadagi imung adu yum oina pandrabani Sabitri na manem oiriba Ibelay bu sukdung nungsiramde maram aduna thabak pumba Sabitri na manem da loina tawhalami adubu Sabitri do magi nupa tomalgi mamangdade manem bu luna tawjaba sai amadi yum madugi thabak sing adu mahakna loina tawba sarami Tomal masu magi nupi na sanariba tawriba khadrak adu phajana ingthina khangba ngamlamde maramdi Sabitri gi mapuroiba tomal asi athapa mafam khudingda lalon itik tawba koina chatlami matam sangna kuina hek leithorakpasu yawrami ahingi matam amani Sabitri du nungaina phamung aduda hipladuna leiri magi thokpa mondrang amada tawduna nungaina leithokli aduga somdana solabi Ibelayna chak ising adu thongduna leire Ibelay du mikup kharagi matungda chak thonglibadu loirakle chak loirabada machanupa langfai chatkiba adugi oinanaba haiduna chak chadum ahumga insang kharaga hana kathokre Ibelayna sonjay asumna machinda imagi tomal chak loire imana nangi chak saruk tamle charo ko charo ichadine ana ayek yawba yade
Soiba ngamba yaudana adum layuko. Wakhal tana layuko. Ibelay na wahai sing ado hairaduna chak ado kadle. Madu loiraba matungda ibelay do mamong nupi gi manak talaklami. Aduga mamong nupi da yengladuna hairaklami asumna. Imaw ibema Sabitri lao lao. Ima na chak loiram labani. Chak chathok na batawrura silaw. Sabitri do mamit ani do na pairap manem da yenglai. Aduga sauri khumlak lami. Ho yare thomo. Ima gi jabam thoba cha thomo. Thibadi ai gi sorok yauna phajana intijana thidoga thanam. Ibelay masu tabli khumlai. Phare imaw gi chak saruk to thidok tuna thanam lage ko. Hoi. Ibelay do soli mamong nupi Sabitri gi ka adudagi thokre. Thokriba manem ibelay da yengladuna. Karino khangde masigi ahalase. Masak se sungi gi ningde wani. Inem pok oirabasune nungsiba ngamde. Nungaire kaino. Thabak phange manna pok subide. Ai muk nungaina leibasibu leiramaroida. Kanade da adum suhange. Kaidau zaruni ge leithoke aide nungaina adum marai thoke. Kona magi machanupa aigini ipuroibaduna laklaba matamdada. Aina thabak singado adum loina tawba sabini. Langphaida adum leiba mana karibu khangdoino. Si mangaidana nungaiba haibase. Nungaikhre. Sabitri aigi punsi se onthokna nungaikhre. Ai muk nungaiba leiram loiko. Leiram gani haibaga thajade da. Sukha hek thajade. Sabitri do wahai sing ado machinda madom haizaraduna pena nokchari. Yamna nungaiba mawong amada. Noklibado amuk lepladuna tapna sonjara e amuk asumna. Sabitri na. Kanade. Chak suloire hairabanina. Chak tutum chathok luragi. Chak to tap kai chatho agane. Nungai na tumtho ga lay thoke. Nungai na tumge ngasidi. Wahai sing do hairaba matungda. Sabitri do phamung adudagi hogalaklaga. Mahag chakhumlomda amuk chatkre. Sabitri na chakhum changlakpa matamda manem ibelay do chak chaduna layrami. Aduga nakandagi samuk aduda chak chagluk ama yenday na kuptuna thambado Sabitri na urui. Ibelay maso mamong nupi na changlakpado ubada hairai. Oh, laklabra imaw so lao. Chathok laro lao. Tutu, samuk sida layriba chak saruk sinangini. Imaw gi chak saruk ni. Hoi. Sabitri do moli amuk changsilakle. Samuk manak aduda aduga chak pukhamadu pairaduna makhada thamlagle. Aduga Sabitri do munna mamit kuptana insang tengkot aduda munna yengduna laikre. Munna yenglaba matungda hairai amuk asumna. He hanubi, nangna thongiba injang sibu kaino. Ka injang no sibu? Machuga su yawini. Yengbadadi hawgadaba mali. Nati sibu kaino ba thongise. Ibelay do mamong nupi da yenglaktuna khumlai. Imaw ibema pan thongbani. Ukabi ayaiba khara thaklaga pando hekta thongjilabani. Sabitri do manem oiribi ibelay na hari do tabada mahak matin jumkhre. Matin adu kut launa yotle amura. Aduga thuna manem gi mamang aduda sauri hairaklami asumda. Yare hawdoga mande. Phare charaga hek yengwa imawsidi. Hoi. Sabitri do chak to chaba haunanaba haina tawrakle. Tengkot adudagi insang ado haptharakladuna chaka do totpa hawe. Madu loiraduna Sabitri do chak chakhoma mahukchinkre. Sabitri do chak adu chabada hawbana di loikre aduga manem gi mangdadi hairai asumna. As kaino. Mahaw mai tawkre da hanubi. Nangna thongiba injang sibu kaino. Cha injang thongbaduda pukning chango haibanida. As kaino khangdeda. Wahai do hairaduna Sabitri do paisala imanemda paina chak chakhom su hugle. Ibelay masu mamaw da yengladuna hairaklami asumna. Imaw ibema adum charo ngasigidi hayeng amu hawna thonglagi ayukta. Numidang sidine mit nanaga udabasida nungaitre adunani do. Sabitri na amuk hairai. Yare khangi. Handang muktadi ibelay mamaw da makhata na wa hairadre. Sabitri masu matung tana wa hairaktre. Adugi mahutta mahag chak adu oina charaga laikre. Onthokna sunok ningle matawdo. Hojik khaktada hawte haina so hairamlaga chak adu chathorakpa matamdadi pukham adu sitnana loine hek chathokre.
ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯒꯦꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯃꯃꯧꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯒꯨꯝ ꯆꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯧꯗ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯁꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯁꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯁꯨꯡꯉꯝꯃꯦ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯏꯆꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯦꯝꯊꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯛꯃꯜꯂꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ ꯁꯨꯍꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯡꯐꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯕ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩꯒ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯖꯧ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯉꯛ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯋꯥꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯐꯝꯇꯦꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯛꯃꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯛꯃꯜꯂꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯑꯣꯏ ꯋꯥꯋꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯦꯊꯍꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯐꯦꯡꯉꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯣ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏꯅꯕꯨ ꯇꯧꯖꯁꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯒꯕ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯔꯩ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯁꯥꯔꯩ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯃꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝ ꯆꯅꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯆꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯏꯪꯂꯕꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯐꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ
maga thabak tawminaba mataw aduda onsiladuna yenglaga haireklame asumna itaw ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯗꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯐꯥꯗꯣꯔꯤ ꯐꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡꯒ ꯄꯥꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯨꯝꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯌꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤꯗꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯃꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒꯦ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯨ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯋꯥꯠꯂꯝꯂꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯨꯏꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯍꯦ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠꯀꯨꯝꯕꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯣ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯑꯣꯡ ꯁꯛꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯐꯤ ꯌꯣꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯣꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯪꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯂꯤ ꯃꯩꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯂꯗꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯀꯥꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯣꯂꯤ ꯃꯣꯂꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯈꯣꯟꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯃꯩꯒ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯣ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯠ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯣꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯍꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥ ꯇꯞꯂꯤꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯪꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯂꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯋꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯦꯔꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯒ ꯏꯪꯅ ꯂꯨꯖꯔꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯩꯐꯨ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ
ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦꯕ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯪꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯉꯣꯀꯣ ꯅꯪ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯊꯔꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯏꯪꯉꯣꯕ ꯄꯦꯟꯅ ꯏꯪꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯪꯊꯝ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯩ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯈꯪꯏꯪ ꯏꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯔꯦ ꯂꯨꯖꯔꯦ 이루바 세에 아두나 짤로 짝통으로 짤로 까리 토이다나 떠우자 사이노 눅시다바나 이생 바틴 아니수나 하이든 비지바도 파라바니 나라이바가도 사티나 파라바니 짤로 짝 프로법 통우주 짤로 사비트리디 녹미 우시타나 녹두나 라이리 이벨레이나 하이레 이tabli tab리바 콘젤 아마다 이모 이베마 낭기 와칼론세 앙악바니코 asuk ahal oiraba aibu namagum labi aingonda nangna tawriba utliba mawong matong mayam sibu karino nang soidana papti pugani nanimpok aingonda bo aduk tathina yengba karigino nangna manem otpi mamou oirisibo ha masibu karigino sabitridu khumlaklami asumna amuk sat haitaning de is hanubi nangi pap aina kari tobugi pugadoriba ha karigi pudorige ahayo nokdum nokningine adugane nangbo kari oiradana nusidorige aina nangbo kari oirige ba hanubi wahaido hairaga savitridu nokmi tawrai amukso hanjinna manem ibema ibelaida khudombi adu singladuna hairaklammi asumna he aduda prem poktuna lebirano chalo prap chak to thongo chak thongba chango ai chak lame ai chak yamna lami bazani aduna nangna thuna thonglaga aingonda pizau aibu pizau ko ivelaido mamauda yengbatamak oina yenglakle wahai oina pakhumde amata piradre sabitri masu imunglomda makoigi imungda changlaga hipladuna leithokle maha ivelaido tapna solai machinaduna wahai oina ishori bungo ivelai egi laibak sibu kari wari nana yamna wari wahai singdo hairaga ivelai du kablakle mapi ado amuk taithokuna mabukning aduna sonjare phare khanglagi aisu khangba yaba duma khanglagi lakisan aigi ichana laktriba phawbudi ai adum khanglagi ai ichanu pana halaklaga yumda leiraba kanda warak halagi magi nubi aigi ne imawase mabu warak halagi ai warabasu wana matamdu phawba ngairagi ivelaido machinda wahai singdu sonjaraga mahak soli family badudagi hawalakle aduga madugi matungda mahak imungda changlaga mapi atopa ma hongkre ivelai karidi upaile fatabi ama magi oina saruk thunglaba aduna maram oiraga mahak ingkraba ningthamtha aduda ising phawba haijinbere mathakta ivelai upai leitana mahak chak thongba chakhumlomda oina changkre nong mama hojinkhre ngasigi numit asini tomalna magi mayumda halakadabasi tomaldo chatlamdagi mikup aduda mahakna magi matawgi mafamda hairami asumna itaw adudi ayamuk chalukhige numi kharani di ayumda leiraage aduna mafam asigi thaba inkhang singse itawna khar yengsinbiram tomalgi mataw aduna sukhumlaklami adum yengni itaw aina adum panaramage babak singsigidi kaishu waganu de itaw phare itaw yamsu nungai re adudi hoi inthijana chaloi itaw asumna tomala do mataw aduga wari sanaramle aduga thaba inkhang pumba tomana magi mataw aduda sinakre
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯪꯊꯤꯅ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯍꯥꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯔꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯃꯧꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯐꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯐꯤꯡꯀꯠꯂꯗꯨꯅ, "ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ? ꯑꯩ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔꯁꯤ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯃꯤꯕꯅꯦꯕ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯊꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯧꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ." ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯤꯡꯀꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯒ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ? ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯆꯥꯗꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯔꯣ, ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ. ꯁꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ ꯁꯦ." ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯂꯩꯂꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯇꯩ ꯇꯩꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ. ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯔꯥ ꯈꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ, "ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯆꯣ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯡꯉꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ, ꯅꯐꯤ ꯑꯅꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯨꯆꯣ ꯆꯠꯂꯣ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯗꯒꯤ, "ꯍꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ. ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ." ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ. ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ, ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ. ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯛꯑꯕ, ꯅꯪꯕꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯟꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯨ, ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ. ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯧ ꯅꯪ, ꯈꯪꯉꯕ?" ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯊꯟꯇ, "ꯐꯔꯅꯤ, ꯑꯩ ꯋꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯅꯤ." ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯤ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯐ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯎꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯂꯩꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯒ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅꯁꯨ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯍꯣ ꯏꯃꯥ,
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯈꯣꯠꯄꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯕꯗꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯁꯦꯡꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯨꯅꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯛꯅ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯤꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯁꯨꯍꯟꯄꯣꯟꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯈꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯟꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯃꯧꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯠꯁꯦ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯐꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯗꯤ ꯊꯤꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯕꯦꯂꯩꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯅ ꯎꯔꯨꯗꯕ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯈꯗ꯭ꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯏꯕꯦꯂꯩꯗꯨ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯧꯗꯕꯁꯨ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯤꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯐꯩ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯕꯦꯂꯩ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ
Matam kuina sangna olakpa aduda khangba ngamlaktre ibele aduna mamaubu warak hallage. Machanupa aduda tamthoklage haidoklage warak hallage haina khalakle. Maram aduna mahak wakhal adu chap yungna laikre machada pau tamlage khanduna. Adumna numit adumasu haukre. Mathangi numit aduda ibelaido ayuk ngantana hogattuna sumang thelom wairam sitpa sengba tawduna laikre. Sitpa sengbada natana wai taiduna duk thawmai katkre. Madu loiraga ibelai chak insang thongnanaba haina mahak chakhum jangkre. Mikup kharagi matungdane Tomaldo chakhumda changlakle. Mamai mamit tathoklaga mama ibema aduna soli chak thongduna lairamba aduda Tomal adu mamit khanglaw thoraklami. Tomal na sat hairaklami asumna. Ima kaigino imana chaka thongliduna ningtham tha sida irujaribasibo hakchang amung narudoiduba. Ivelaido machanupa Tomalgi wahang adugi pakhum oina hairaklami asumna. Imagi Tomal, imadi hainareda, loina hainareda. Asuk sangba kuiba matam ase, imatana tawduna talaklabani, aduna hainare. Imadi loina hairi. Imadi ahal oire haibagi awaba laite. Pothaba phangdraba nama aina. Karida amu waba pokludoino. Pokti, wade, ai wade. Ima wade ko Tomal. Ibelegi wahai kharado hairaga mahak mapi marik chawna ama sintharaklame. Mama ibe madugi matawdu ubada Tomal adu ngakre. Thuna sat hairai. Nate ima. Kaino imana nacha ingonda hairisibo. Sabidridi. Ma kai lekrage. Ma bu hogar khadaine. Mana thabak sing ase tawpham thokpani. Nate. Ma ama leina karigino. Imana asumna tawrisibo. Ibelaina tapna. Imagi Tomal. Ima, wa yamna hainingde. Ima wa hainingde ko. Nangi nupi asigi matangda ai wa amata hainingde. Tomaldo punga ngakre. Ivelai madi mabuk ning nungsiraduna kapleta sengna. Tomal amok hanjina mamada onsilaga. Ima, kaigino. Imana kaplibadubu kaigino. Se hayo, namong kaidaurage. Hayo se, namong nupina kaidaurage ba. Aingonda sengna hayo. Nachana yumda laichingayda Imabu phuba chaiba tawbra. Imabu mana yamna thina loinabra. Hayo ima. Ibelaido kaple wa hairaktre. Hanjinna Tomalna hanglai mamagi manakta naksiladuna asumna. Hayo ima. Nachada loina hayo. Imada mana kaidarakeba. Ai warakeba. Hayo si ima. Ibelaido tapli machabu kauraklame. Imagi bungo. Tomal. Nati ima. Hayo base. Nachada loina singna hayo. Aina yumda laitraba matamda imana kamdongna leibage. Se hayo nachada. Handang muktadi Sabitrido machanupa Tomalda hanna yenglaga. Mamitta mapi sinthaba makai. Pau pumba loina tamlagle. Mamang nupina mangonda otpa naiba chaiba ngangba. Loina ba matawsing. Ising haijinba khotpa. Loina magado marik chumna tamlagle. Adugi sumathakta. Ivelai ado. Mahak masagi dakfam kaya puthoktuna machanupada utladuna yengkhallame. Mamong nupi aduna fuba chaiba tawbada takiba dakfam singni hairaduna. Tomal adu madu sing adu loina tarabada mahak makhud adu khudum chetna mathanta ta sinjarakle aduga tapna solai. Asumne hek tawba. Aigi apokpi ima magtada. Aduga ngarang nahana aibu utchairaga thamba. Aibu apangba siba. Aibu apangba tahanba. Pai. Ngasidi Nanga loina batari. Nanga wari lushina batari. Tomaldo amuk mama ibemada onsilaklaga amuk hairai asumna. Ima, aduri hauzik Sabitri kadai lay. Mahak ngasaina aigi inaktagi tumba hogatkre. Thengi thabak tawgadoini haiduna hogatkrabani. Aduga madi thabak su amta tawramdi. Imana loina tawraga lairami. Hayo ima, mahak kadai lairangani. Ngasidi mahak aina warak batari. Mabu gyan tahan batari. Nachana para tambi batari. Ibelaido machada yengladuna hairai. Imagi Tomal, imaudu tumhauri. Aigi kada mahak tumhauri. Tasengna hairabada Sabitrido nganna hogatuna di thoraklabani. Tomal magi mamangda yahonganbi saribani thabak phabi mau haibado oiribani. Adubu Sabitri madi Tomal magi manakta ki thoraklaga. Manem oiribe ibelagi manakta laklaga hiplarabani tumsilarabani. Ibelaibuna namduna hogat handuna thabak tawhanba thadokraga mana tumduna lairibani. Ibelaido madugi warido masu machanupa magi mafamda tamlaklami.
Tomaldo mama ibemana haibasing adu tarabada mahal magi asawa phathaba ngamdabadagi thuna mahal makuta lichay ama pairaga mama ibema ibelena tumba ka aduda changkhre Tomaldo plap changlaklaga mama ibemagi kangkhalado haidoktuna yenglai ure Sabitri na nungaina masaga thektoktuna tumlaga leibado Tomal madu ubada henna sauningba pokpa haibadu oikre Sathuna Sabitri bu Laktuna famung adudagi chingtharaklame mataw aduda Sabitri maso mit managa loina khangsing hek singlaklame pakhatna hairei kaino da motoy siba Tomaldu wala ngangda makuta pairakliba lichay aduna Sabitri da kansilaklame aduga yamna sauna hairei Nangi khatraki lang ngasidi loina loire huranba phari ngasidi nangna egi imabu matam kaya otpane ba tawe haibasu ai khangi aduk yamna phattabe Manem Otpi Mamou nangdi aina hauji warak patare khangani na Sabitri do Mapuroi bagi asawbado ubada miholado ayona chenkhatkre ukhidri nongmata so adumna Tomal mana sawba haijare ituna san nate tamo ai soikre ai lale lanjare ai matungda tawjararoi tamo ai lanjare maldi mataw adudana henna sawningkre thuna sad wangangda Sabitri bu chaifam tana fuba horaklami Sabitri masu Mapuroi bana phudarakpa adudadi okhongba makhai kaple kanna sulauri lanjare haiduna amuksu manem lomda yengladuna lanjare ngakpiu haina hairi adubo adum ivelai masu yengli matawdu adumna ngahak yenglaba matungda ivelai changsilaklaga machabu khamdoi yare Tomal imagi Tomal yare phurano phuba lepo wahaiduga loinana machabu kanna chingthokle Tomaldo hairaklammi amu khudombi singduna magi nupi Sabitri da Nangumba phattaba nupi asidi aigi yumda laiba yaroi aigi imabu ta thina tawba nupi nangdi yum asida laiba yaroi chalo nayumda chakro Sabitri du fuba chaiba mayam aduna khangba ngamda kaplibani kaplingai aduda amuk Tomalna hairakpa wahaidu tabada henna kablakle kapna hairei makhut ani do lonaraga nate tamo ai soikre ai wakhal taraki Masi haiba numit asidagi ai wakhal taraki tamo ai bu chatlo haibado haibigano ai lanjare ai soikre Tomaldo khumlakte Sabitri do amuk manemda onsilaklaga hairei Ima namau lanjare aina dawkhiba mayam do lanjare ai loina lale ima ngakpiu namobu ngakpiu ima se ai bomta ngakpiu Sabitri do wahai singdo haire duna makhut ani lona duna kapna wahai mayamado haizari adubu Sabitri gi wahai mayamado tabidre mikubamagi matungdani Tomalna Sabitri gi makhut paire duna mapalomda soro chingba horaklami chalo nang laiba yaroi aigi imabu otpa mamou nangdine yumasi laiba yaroi yumasi laiba suga yaroi haisini chalo Sabitri do kapna haizari tamo ai lale ai yam lankre Aibo dumna tawbigano ai lale tamo upai leitraduna amuk Sabitri do manemda onsilai Ima aibu ngakpiu ai lanjare namobu amta ngakpiu ba ima Sabitri do kaple fazana ngasidi nahal makhai mangak thekatluba Sabitri ngasidi marai chai tharakle mangak adu lukthakre ivelai do wakhal tawraba matungda thuna machabu khamlaklame Imagi Tomal yare to lepo Tham, imobu jingba thado. Kaigino, ima, karigino ba, madi nupi nati, madi minusi khangdaba hingchabi. Tamnalai nupi ne tamnalai. Aduna mabu yumasida lehengumsi ima. Yumasida mana laiduna, imabu hanjin otpane bataruklabati, ayengba ngamlo ima. Ima, madi chakrasano, madi yumasidagi tanthokrasi ima. Wahaido hairaga amuksu Sabitri bu Tomal mana chingduna pui. Handamuksu ibelai na machabu khami. Aduga mamogi manak aduda changsilaktuna leblakle Sabitri do matang aduda kapladuna thamoi singna haijaraklame manemgi makhongda tajaraduna wahai oina asumna Ima namau yamna lale ima namobu ngakpiyo muktangdi aibo mukta ngakpiyo aibo yumsidagi chalhanbiganu ai amuk hana tawraroi ima ai imada adugumba thabakto ai amuk hana tawraroi Sabitri ki wahai singdo taraba matungda ivelai mamobu tapna hugatpirai aduga nungsina amukha kolaga hairei mamouda asumna Imau ibema nang wakhal taru
Nangbu imana lawshillabani. Nangbu imana ngakpirabani. Imadi ngakpiba ngambagi thawna gun yamna chawna lay. Aduna maram aduna imana nangbu ngaklabani. Imana nangbu ngakpirabani Sabitri. Yum masida nangbu lainanabagi ayaba ado pirabani. Ima Sabitri do kapladuna manemda chetna konsili aduga hairei. Ima ayamu hana imada adugumba amta tawroi. Adumna amu hana tawroi ima. Imagi nungaitaba imana nungairoitaba ayamata tawroi. Namau lankri namau yamna lanjare ima. Yare yare imo ibema nang wakhal taro ko. Hoi ima namau wakhal taragi namau fattabi amagi matau oirarogi. Namau ingna imagi seba tawduna leirage ko ima. Ibelay maso momonok na kumla iya sikag. Pare aduni dana imau haibasidi. Adumna ibelay na mamang nupi Sabitri bu lawsin birame. Adumna magi mamau oina yumaduda layminarame. Matung tarakpa adudagidi Sabitri do wakal taakre magi hanagi maglaba fattaba wakal sing adu thadokre loina manghankre. Aduga hanagumna sumahag Manem Otpi Mamou oikidre. Yumgi thaba ingkhang pumbasu mahak na loina tawkre mana loina paikre. Matam pumbada mahag Manem ibema amadi mapuroiba makhoi anigi apenba oinanaba thabakta tawduna laikre. Manem ibema ibelay maso mamongna adumna wakal taraklaba aduda haraukre. Aduki matik haraujakre. Tomal maso harauba yauri adu. Asumna Tomal khoigi imung adu nungai yaifana pankirame. Wata padana nungshi chanana laikirame.